rong ni hang bi pen rong sampri kedam ato waralong PMGSY ato war kasemar patang tesi pangjai ham. Serlong Church Baptist Church along Pong Phoke bracket hom NJK BA pen ni thoma pharma ningkan asek amai pi mesen pen kichun. Ingdeng Troxy All Party Hills Leaders Conference asong mahangketek ani phuloni kamartiso pathu aklamalong ketalon. KarbiAnglongLIVE adababir tangton pen arjuponik tha. Dipurong sopialong kedo nongnam kache thangklong angbong pen ki rong nihang bita ironglo. Bang so ato war pen rong sampri pen kedanglok mensing rong hang arong himari be rong pen kedanglok ke ongdung arong kacheleng pejia phana bangki kate boknai ato warlo. Bang so ato warlong dipuaroi kili peta jok kedamtang penangan aningkan pen cek don roy ato warsi rat pen school loki charli klim somara tumdo anta tiroi pensi parai harai chilling bomlo. Laso jok surihini rakret rok aningkan ahud akisung chinisi ingchin eplang donlok adolong se marponsi rat kacheleng misena warsai long ponlo. Bonta bangso to war kasemar pameji aphanpura kuti please ose atangka pen kasemar ji aphanpura Ministry of Rural Development Government of India ahin pen Pradhan Mantri Gram Sevak Yojana scheme pen deng ponsi to war kasemar pangcheng ponlo. Tarpang Tegalong Kitar Ponateng Pen MRL 01 DM2 Jhum Control Road Pusi Jongpon. Lapen Clardak Pen Kepachini Jia Phan Pulotik Dipurong Sopi along Amad Rong Nihang B Pen Rong Sampri Kacheleng Atowar Kaduk Kawe 5.120 km ajak Kiding Pi Atowar Kasemar Ponjia Phanpura Contractor Subhas Holder Aphansi Pekponlu. Bonta bangso to war kasemar ningkan hini pleng dera phita kasemar ketangji kalisi nona bangki ke thoktang aharlong do anta ke vak thuji antaklo halapu tarpang thegalong ke paklang pon hum kreket hom kalwara bangki to waralong amatsi thek ponong de ke thek ponlong lake kalwar hum nilapen diphoroi athakalong RCC adolong kitangte ihum pen anpar ke thangnat ke thek ponlong amatsi ave Jongdam pulote kedamtang bangso RCC adolong semar pon pea pranga bangki radatum ning theklong pen ingchin adolong pen parai harai chileng bomlo. Bonta RCC adolong ka semar pon jia phanpura ingchin adolong along amat ke pasur thu eta jok nona bangki rat ka chileng ta ok chumhur asonsi dokoklo. Nona bangki RCC adolong kasemarta patang pon thek themat barla a ingchin pajang prang anchotlo bangso RCC adolong non barla nangle le aprang patang pon pe polote aprang ningkan kep aprang ason klim somara tuma bangki chekapum don roy adolong si chiteroi thunangji anpin bangso to war kasemar pon patang te det pen sai ke claim ington kok apita PWD road division di photum kilang charidam amatsi avi Lasi bangso to war lapen RCC adolong ke patang pon serak ji aphana bangki KarbiAnglong Autonomous Council ke chari pon KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang ahin pen lang chari damsi contractor Subhas Holder aphan bangso atowar ke patang serak ji aphan RDP ponasonte radatum ali long ponchi. News report KarbiAnglongLIVE. Ili thura kimlo nang nehemayang deng pihiniang deng sokrener kepalong pen athepi en pen si nijang KarbiAnglong Baptist Association thihek pen NJK BA ningkan asekamai pi along Bible kang thiralam chithan chimumpon nijang KarbiAnglong Baptist Association ningkan asekamai pi mai chari ponatum lake Joyramingti Venice tisopi arkoitiso NJK BA YD lapen ke hobha amaipu nimrod teron NJK BA alang litum pena joksi bangso mai sek mai charipon mai ki chengpen ki jud an anam hirjume ke do jia phan Peter tiso
JBC alang lipena joksi arnama hirjume hangponlo lapen bangso maelong aluhi ke pachini pon laki serlong chor baptist mondali ke ja tumpena joksi than pachini ponlo bangso aja mek esek NJK BAYD pen jumesan lunchito mate choir kachetong arado anapan parjupon anuntu bangso aja mek esek arnama phan kirokar chomate present worship laki akas be atumahin bensi japon si kachetong arado anapan lun pen aning parungpon Jaime kalong akinang sotnai arnamalam laki ili thura kimlo nang Nehemiah deng pihiniang deng sokrainer kepensi thanbang Reverend Davidson ning tipen than pajumi ponsi NJKBA along kedo an lapen ang tan mate Christian kalilang kachitong dun arado anaphanta than mum ponsi bang soja mek misen me pensi pachun ponong lopusi tirikam atum pen pachini pon Serlong Chor Baptist Church along ningkan esek MIP ke padua hut botol bukan ke misen lapen Sorkar pen misen atau kasemar pipon ajok sarpi sarpu risoi jang klim somar angpar atum chitodun si arna mapan kang du kardo majamek doan misen pen pichun pon Hamren pen Daniel Linghi KarbiAnglongLIVE Inglong aso khai jongsi ning si pet dolo plote khai kaching thorji aphan paprang unpo laso ke mang pensi all party hills leaders conference racharia song kedamtang surihini ra kriner kapaning kan arkoi ni phai inkorei siani song mahang pathek ponlo laso pen pining surihini ra inkora pho aningkan an ningkan troxi song ata nang choksi phuluni hawar kamartiso pathu aklam along ongdung ara chetosi talon ponlo All Party Hills Leaders Conference Ratpangria song mahangke theke talona mailong dipendro rong pipen mai chari ponsi mailong alhuya man pengpen kachitong dun akhil gogoi lorin joti gogoi APHL semai pujaya kathar chunbang sarkiri rong phar angtong inti kathar lapen ongdung bangsuri phoso se aradatum chitong dun Mailong ongdung BJP Congress lapen kaprek a party mati asong aphan ke kroyara ratu methang asong aphan ningka chethe ka wepen All Party Hills Leaders Conference asong along kachipo ogdun lapen bangso mailong kaprek inglong aso tu methang akhai ajutang pen ke kan pen ning arong chipidu Mayalong aluhia tumben lam theki jai ki inglong aso tum jongsi ning isi dolo prote All Party Hills Leaders Conference asong pensi rat chari ponlongpo lalote inglong aso tum longle kacharai komnangchi antami menasi cherai longpo lapen worenga warsai anta inglong aso atum si cherai longpo non ke BJP asong mate BJP a party aphan dakpen kachipa helo nangpo kalite nona teng polote inglong aso khai kivir po longle phelang worenga warsai anta inglong aso kali atumsi cherai pon lapo lasi non ke inglong aso an ningisi donang puta chethan po KarbiAnglong tokal lukha manubilak rengma manubilak aru anjati hokolo manubilak etia ke dhoni kobo paribo etia apnaloke 244A pabo number 1 aru 244A hey manuhor hatot thakibo lagibo ji manuhe জনতার কারণে কাম করে জি মানুষকে দিসপুর আর দিল্লির কারণে এটিএম হিসাবে ব্যবহার না হয় নন এপিএইচএল সিজংসি হাই উন ইতে এপিএইচএল সিজংসি রেমডেট পলতে কুমাতলো আনিংগারং নাইজি লাসি তুম সিনি নাংজি lapen idum hai det lote kumata tumlo kana hok neji ke KarbiAnglong kapivir kang tung body KarbiAnglong nang chirai thip atum si halatum helo kana hok neji atheman nang halatum nang chirai un edet ko বিজিআর বিলাক কি ধৰণে দখল কৰিছে এটো কেতিয়া মানি লব KarbiAnglong থকা বিজিআর আৰু ইয়াৰ ভূমিভাগ
সম্পূৰ্ণৰূপে ইয়াৰ কাৰ্বি মানুহৰ আৰু ইয়াত বসবাস কৰা থলুৱা মানুহৰ গতিকে এই অঞ্চলবিলাকত এনেকুৱা ধৰণে বাহিৰৰ পৰা অহা বিশেষকৈ বাংলাদেশীবিলাকৰ হাতলৈ যোৱাটো আমি কেতিয়াও মানি ল'ব নোৱাৰোঁ আৰু ইয়াত বংগসেনা খোলাটো আমি কেতিয়াও মানি ল'ব নোৱাৰোঁ কাৰ্বি আংলঙত বংগসেনা এইটো কেতিয়াও মানি ল'ব পৰা বস্তু নহয় কাৰ্বি আংলঙক অতি সোনকালে বংগসেনাক নিষিদ্ধ ঘোষণা কৰিব লাগে থেংক ইউ ফুলনি পেণ্ডিৰ চুনা ৰংপি কাৰ্বি আংলং লাইভ The roots of education are bitter, but the fruit is sweet. At happy and ponsi. All India Karbi Students Union mate AIKSU asong ingdengkep mahangke thek arni ketalon pen pachetonsi loke charli ahin chirok tok amai thedong langso mate monsing timung English LP School alongsi talon ponlo. Lason si kedamtang arkoe chikloni phai inkorai si surihini raktroi trok Aningkan All India Karbi Students Union mate AIKSU asong amahang pathek ponlo. Halabang sorni pen talon bom wang bom si arkoya chikloni phai inkorei siani ingdengkep mahang kethek ani ketalon paduponlo. Lason si ada por phai krisia por pen AIKSU asong atum pen Japon si loki charli amumar atumaphan ason ason ke pathusitami deng ponlo. Laso pen api AIKSU amaipu istarson tiso lapen chundang mensing teron pen mai Japon si ingdengkep mahang kethekani ketalona him kedok ingthan pon. Mayalong aluhi aman pen lumbajong MSc Johnny Timunglapen resource person Rajiv Ingti CRCC Borjan cluster atum pen chitong dunsi osomar lapen apia potumaphan private school along ke charli pen anpar government school along ke pacharli amumar atum PPC ale kilong lapen ko PPC ke claim nangjima RD doklong pen ingdengkep AIKSU Foundation Day Kam Education Awareness Program amayalong chitong dunsi chingki chethan pon. Anparta Lasolong Monsing Timong English LP School and Headmistress Lily Teronpi, Assistant Teacher Mirbon Ingtipi, ICDS Hasina Ingtipi, Mother Group SMC Tenjing Ingti Rongasar, Jensing Timong, Rajan Timong Anparta, Bang Pokep Loge Charlie Amumar, Lapen Apia Po Atum Chetong Dunsi Mesen Pen Mai Pichun Pon. LP school chotoy dun guardian atum rong atum private ke chop to ne thela se private lada government long toy dun apia potung ko pisi ke claim dam nai ma pula so put hap ka thana chimum along nai tong nun pen guardian nun pen chingi thanong lo ninga rong lo la se guardian atum ta non ke aprang ason kalilo non akai ke chingbai kai pinak aposi metric pass ta third year buke no se plan oilo kapre master le mai ta tet dl ani puita me second division ke pass wek nai ikom nai ta na sinon la son teng le mo kai ke nang ke bang yar ni ke first division da nang po asi aso teng si bilan chitan chitan chum pe rong sortum ta rd nang pidu pe nar la se mesen pen pini bang so inter awareness apro education awareness program ban education la jitu exu tumen ke teng bon mai bang ke i mesen pen si kichu na son thek ponong lo ngile tum la bang so foundation de arni la pen education program ki bi arni tuman arni ke me ba isi ning karo beta ke long pone tum da ning sampi alam ke lapulo itum kachupa pon alhi sir po sir juni timu MEC ke hypen lodak high school aphan mun thimun laksi to war ke dam ke bang ki sung palam chini pa mesi dolong isi pipo pu chichak ta kang lo lapen ke mu ke bang jia cheklo march pen bang ke la bang so dolong la kim rang pon pu palang ni chichak ta kang lo la so dolong le tang lo pate sumatum class ke bang ke dam ba joy ke pol pen teacher atum lang kang lum lang ke the hu stame dolong lo te bang joy ke pu lo than bang joy ke pu Dipu pen Govin Tiso KarbiAnglong Live. Hempho Dhorom Tiripi Amai pen Patir Piponsi Kedamtang Arkoni Pai Kriser Kepen Inkorai si Arni an ni Thoma Parman Hemphu Mukrang Pirasinja Anampo Anam Piapan Karcho Aliracham ki pipen Catalon. Hemphu Adhorom pen Aninkanwang Karcho Ponbomason Thotsi Pining Aninkan Ingdeng ingkora pho plingsi alira cham ki pipen ruptalena sengkan hemphu mukrang pirasinja karchu ni thoma baha arkoi ni phai krisir kepen ingkora isi surini ra ingkora pho hamren rong sopi rong chingdon along talon pon hemphu dorom tiripi amai phukuru sa himari terang lapen kongchun bang dorsing teron atum
aning ke the pen ka chu pha ting si Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong ang kang pi pen hem pho thorom aphan ke kroi arada tum chitodun si mesen pen talon ponlo kiching ani hem pho thorom hamren sanchom arupi amai phu mohon kathar pen donri ingpupon bangso phi adowana long milur ke kailong pinchong kurusar durmohon kramsa pen jalin si milur kaipon ni thoma phaman ke talon ponalong radamai pi ke padopona hut alhi sarpo mana peng pen Karbi richo long sing rong hang ka chetong dunalong MLA Rup Singh Teron Karbi Anglong Autonomous Council MAC het sing rong phar hamren KCS hawar amai mai bhu Bidyaram rong pi atum chetong dun si aning ke pathe kache hok alam the than pajirmi pon ni thomang bong hem anam hem phu anam hem phu mukrang pi rasinja ka chojai mek do an mesem pen pechun ponsi ajo por sarphi sarphu risonim so aklimang phar do an pen rasinja lunkan amalin bi ponsi aningarong chipi pon ringti dong ningkan korapok epu mukrang pi rasinja so karcho mai long litum nai tong lo litum Karbi dijo lapan litum da lokal MSC rong pasango pandang lo society kadebe chairman dan tongsar kadebe ada thelong lo di kedaptan ningkan korapok lang tum tasuk ke kroi aja kong ma pin thelong lo je ningkan korapok kadebe lang tum ke kroi pen ke dak ningkan korapok kisung ke boan ke klam yang matalang tum jok pen okran mukun pen sei ang tum kadebe ke klam na tam mesen pen ang tum long lo arong lo empu mukrang asukarchu amai mate itu rutalin aningkan lo kasi wangbong pen ingkan ko rapo kepeng asukarchu amai kasi ni pangsi Karbi dicu ang suhang lo kasi pinirasu adhrom karchu amai kasi ni tum dak ran su khan pon lo militum labang so hem pho dharom pu bangke ingkan ko pho nang ki lelong piniarni adui phanta nitum chithan chingkilong poningrong olo lapena su adhorom long ke bang abang pi bang putum phan an sitame nangge kroi duna bang putum an sitame nomma pu ko thi baning kimi atum an pe reng do dolo hamren pen Daniel Inghi KarbiAnglongLIVE tang de pinia da berta ke lapan si kang ton poniklo